יעצט האלטן מיר דף קי"ד עמוד ב', אמר רבי יוחנן משום רבי יהודה בר' שמעון, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ר' חנא זכריה עליו השלום, מיר ווארן די טעלעפאן sponsor רבי שיע פאסטן, זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. אויך די מלוה מלכה sponsors לכבוד די שפיזע, לכבוד די שלשה למילה, ארבעה למילה, לכבוד די סוכה, חנוכת הבית, און לכבוד די ice cream וואס די עולם האט הנאה פון, ר' חיאל און ר' בן ציון thank you very much, greatly greatly appreciated. אמר רבי יוחנן משום רבי יהודה בר' שמעון. so די לשון איז אביסל א אינטערסאנטע לשון, משום רבי יהודה בר' שמעון. so רבי יהודה בר' שמעון איז נישט געווען די רבי מובהק פון רבי יוחנן, היות רבי יוחנן האט נישט געווען צוגעוואוינט געווענליך צו זאגן פון אים האט מען אנשטאטס אמר רבי יוחנן אמר ר' שמעון אמר רבי יהודה בר' שמעון האט מען געזאגט משום ר' שמעון. now די הקדמה די הקדמה צו ספר הדורות פרעגט ער, מען זעט עטליכע מאל אין שבת אין די גמרא אנדערע פלעצער שטייט יא די ווארט משום, און פאר דעם ברענגט ער צו, רבי עקיבא אייגער ברענגט צו א רש"י אין חולין, אז אפילו ביי א רבי מובהק קען אויך שטיין דער לשון. זאגט so ממילא לערנען זיי אז משום מיינט אז כ'האב עס נישט געהערט directly פון אים, I heard it second hand, indirectly כאפ איך אן די לשון משום not די רעגולער לשון. anyway, so אמר רבי יוחנן משום רבי יהודה ברבי שמעון, די דבר תורה לערנט ארויס פון די תורה אז האב יורש את בנו, א זון א טאטע ירש'נט זיין זון, excuse me, ואשה יורשת את בנה, און די פרוי ירש'נט אויך איר זון. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, וכל בת יורשת נחלה ממטות בני ישראל, די מטות include סיי די טאטע'ס שבט, סיי די מאמע'ס שבט, ממילא היות מ'האט עס included אין איין ווארט, הוא מקיש, מ'גלייכט צו מטה האב למטה האם, מה מטה האב, אזוי ווי ביי די טאטע שבט, אב יורש את בנו, די טאטע ירש'נט זיין זון, און די זעלבע זאך ער ירש'נט אויך זיין טאכטער, אזוי אויך לערן איך ארויס היות מ'האט עס included אין איין ווארט, איז אף מטה האם, אשה יורשת את בנה, די מאמע גייט ירש'נען איר זון as well, און די זעלבע דין צום טאכטער, דווקא ביי א פלאץ וואו ס'איז נישט דא קיין טאטע וואס לעבט, דעמאלס גייט די מאמע ירש'נען, but טאמער די טאטע לעבט, ער קומט ער פאר די מאמע, ווייל די דרשה למשפחותם לבית אבותם העלפט מקדים צו זיין די טאטע'ס משפחה פאר די מאמע'ס משפחה. פארוואס טאקע שטייט נישט דערמאנט די מאמע'ס די זאך אז א טאטע ירש'נט בכלל אין די גמרא? איז דא צוויי וועגן די רשב"ם, די ערשטע וועג אין די רשב"ם איז ווייל ס'איז א sad זאך, ס'איז א טרויעריגע זאך אז א טאטע זאל באגלייטן א זון ממילא mention ט מען עס נישט, נאכדעם זאגט די רשב"ם אז אין די מדבר איז נישט געווען אזא סארט setup, there was never such a thing אז א טאטע האט באגלייט א זון אין די מדבר, ממילא שטייט נישט אין די פסוקים ווייל ס'איז דארט גערעדט וועגן די מדבר situation ווערט עס נישט דערמאנט, אבער ס'איז אביסל שווער, ס'האב איך שוין געמאנט די קשיא אז לכאורה למעשה משה אהרן הכהן האט באגראבן צוויי קינדער, קען זיין מ'רעדט וועגן באי הארץ, לכאורה דארף מען קוועטשן אביסל אנדערש, but either way. Wasn't the norm. Very good, fine. ס'קען זיין דאס איז די מהלך אז היות ס'איז געווען א exotic זאך שטייט עס טאקע אין פסוק און די זעלבע זאך מיט בנות צלפחד, צלפחד שטייט אויך אז די טאטע האט געלעבט. Anyway, זאגט די גמרא קט"ו עמוד א', איתיביה רבי יוחנן רבי יהודה ברבי שמעון. ס'האבן געלערנט אין אונזער משנה, האשה את בנה, א פרוי ירש'נט איר זון, והאשה את בעלה, א פרוי ירש'נט איר מאן, ואחי האם, די ברידערס פון די מאמע, מנחילין ולא נוחלין, זיי געבן אוועק but מ'קען נישט צוריק נעמען. זעסטו אז א פרוי ירש'נט נישט איר זון. זיי, מ'קען ירש'ן פון איר, אבער נישט אוועקגעבן. אמר ליה האט רבי יהודה געזאגט צו רבי יוחנן, משנתנו, אונזער משנה, איני יודע מי שנאה, איך האב נישט קיין אהנונג ווער ס'האט עס געזאגט. אין other words, ס'דא סתירות דא אין די משנה, ממילא מ'גייט ווייזן נאך סתירות, ס'קען נישט זיין, איך ווייס נישט ווער ס'האט געלערנט די משנה, איז obviously technical issues מיט די משנה. פרעגט די גמרא ולימא ליה זאל רבי יהודה זאגן צו רבי יוחנן אז אונזער משנה רבי זכריה בן הקצב ווי ס'גייט אזוי ווי רבי זכריה בן הקצב וואס אונז האבן שוין געהאט מענטשן דלא דריש וואס ער דרשנ'ט נישט מטות אז מ'לערנט ארויס ס'גייט דווקא צו די טאטע'ס שבט און ער האלט אז סיי א זון און סיי די טאכטער are equal בנכסי האם. אונז האבן געהאט דף קי"א עמוד א' אז לויט רבי זכריה בן הקצב די זון און די טאכטער equally ירש'נען די מאמע'ס ירושה. די גמרא לערנט עס ארויס די תנא דינגט זיך דארטן ווייל ער לערנט ארויס פון די היקש פון מטות just like ביי ירושת האב איז בן קודם לבת, אזוי אויך ביי ירושת האם איז אויך דער זון פריער, אבער רבי זכריה בן הקצב דרשנ'ט נישט די היקש, so זאל מען זאגן ס'גייט אזוי ווי רבי זכריה בן הקצב. זאגט די גמרא for technical reasons, לא מתוקמין מתניתין כרבי זכריה בן הקצב, אונז קען מען נישט לערנען פשט, אונזער משנה קען נישט שטימען אזוי ווי רבי זכריה בן הקצב, דקתני ווייל אונז האבן געלערנט אין די משנה ובני אחות, די קינדער פון די שוועסטער. זענען נוחלין זיי קענען ירש'נען, ואין מנחילין but ס'גייט קיינמאל נישט ארויפגיין upwards backwards צו די שוועסטער. ותנא אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, דווקא בני אחות, די זון פון די שוועסטער, ולא בנות אחות. ואמרינן אונז האבן געזאגט למאי הלכתא לגבי וועלכע דין האט די ברייתא ממעט געווען די טעכטער פון די שוועסטער וואס זענען אנדערש ווי די ברידער די זון פון די שוועסטער, ואמר רב ששת לקדם, אז די ברייתא זאגט אז מען וויל פעדערן די זון פאר די טעכטער אפילו ביי אחי אמם, די זון קומען פאר די שוועסטערס ווען זיי באקומען פון זייערע מומע, אין other words, אויב אויב זי איז געשטארבן און האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער בחייו, איז די טאטע, קודם די טאטע, נאכדעם די ברידערס אדער זיינע זייערע קינדער, און נאכדעם די שוועסטערס. אבער די, נישט נאר די די זון פון די שוועסטער גייען ירש'נען, נאר די אלע קינדער פון די שוועסטער גייען ירש'נען, דווקא די זון, פארקערט, דווקא די זון, נישט די טעכטער טאמער ס'דא זון. right? It's only if there's no sons, דעמאלטס גייען די טעכטער ירש'נען. פארוואס? ווייל די קינדער נעמען איבער מכח אמם, ס'גייט כאילו צו זייער מאמע, איינמאל ס'קומט צו די מאמע, נעמט, גייט עס strictly נאר צו די זון. So כאילו די מאמע איז ארויס פון קבר און מקבל געווען די זאך, און יעצט איז עס א ירושה פון איר. היות די נכסי האם איז א זון פאר די טאכטער, אויב אזוי די זעלבע דין עט זיין ביי נכסי האם as well. איך געהאלטן דא לוים ואי סלקא דעתך מתניתין רבי זכריה בן הקצבי, אויב דו האסט א הוה אמינא צו לערנען אז די משנה וועט קומען אזוי ווי רבי זכריה בן הקצב, הוא אמר ער האלט דאך אז אחד הבן ואחד הבת שווין בנכסי האם, so obviously קען עס נישט שטימען אזוי ווי אים, קען נישט אונזער משנה וואס האלט אז זון קומט פאר טעכטער אפילו ביי די ירושה פון די ברודער פון די מאמע זאל גיין אזוי ווי רבי זכריה בן הקצב. So ותנא דידן, okay, so אונזער תנא פון אונזער משנה, ממה נפשך, וואס דרשנ'ט ער? אי דריש טאמער ער דרשנ'ט די היקש פון מטות, they're equal, דעמאלס אשה נמי תירש את בנה זאל א פרוי אויך ירש'נען איר זון. פארוואס שטייט אז די זון ירש'נט נישט? אויב ס'איז אזוי ווי די מאן, it should go both ways. אי לא דריש טאמער ער דרש'נט נישט די מטות, דען בן דקודם לבת בנכסי האם מנא ליה, וויאזוי ווייסטו אז א זון גייט קומען פאר א טאכטער ביי די נכסי האם? זאגט די גמרא לעולם דריש, נעם עס אריין דרש'ן די תנא פון די משנה יא די היקש פון מטות, אז אפילו ביי נכסי האם איז א זון פאר א טאכטער, און מיט דעם אלעם האלט ער אז א פרוי ירש'נט נישט איר זון ווייל שאני הכא, דא איז אנדערש לגבי די ירושת האם, דאמר קרא ווייל ס'שטייט אין פסוק וכל בת יורשת נחלה ממטות בני ישראל, די ווארט יורשת איז איבעריג, וויל די פסוק זאגן יורשת, מען קען ירש'נען פון צוויי שבטים, סיי פון די מאמע'ס שבט און סיי פון די טאטע'ס שבט, ואינה מורשת אבער זי געבט נישט אוועק פון צוויי אנדערע שבטים, אויב זי שטארבט, זי גייט נאר גיין צו איין שבט אליין, צו די טאטע'ס שבט, צו די מאנ'ס שבט, נישט צו די מאמע'ס שבט. קומט אויס דא דריי הלכות לגבי די שמועס. שיטת רבי יהודה ברבי שמעון ער דרשנ'ט די היקש פון מטות לגמרי, מען גלייכט צו ירושת האם צו ירושת האב, צו ירושת האב, סיי לגבי אז א זון קומט פאר א טאכטער, סיי לגבי די הלכה אז די מאמע ירשנ'ט איר זון, just like די טאטע ירשנ'ט די זון. נאכדעם איז דא די שיטות פון רבי זכריה בן הקצב, ער דרשנ'ט בכלל נישט די היקש פון מטות, ממילא there is no such thing אז א מאמע זאל ירשנ'ען איר זון, און אזוי אויך אז א זון קומט פאר די טאכטער doesn't exist ביי ירושת האם. די דריטע שיטה איז שיטה פון אונזערע משנה, ס'איז עפעס א פשרה, ער דרשנ'ט די היקש פון מטות און ממילא בן קודם לבת בירושת האם just like בירושת האב, אבער לגבי די הלכה אז א אם זאל מקבל זיין מיט די ירושה פון איר זון איז דא א מיעוט פון בת יורשת מאמה אבער נישט מורשת לאמה, ס'קען נישט אוועקגעבן פאר די מאמע. Now, פאר לעצטע פאר יאר, כ'ווייס נישט אויב ס'גייט נאך אן, די דייטשן האבן זיך געוואלט שיין מאכן פאר די וועלט, האבן זיי אנגעהויבן געבן יעדע חודש געלט, מ'האט עס גערופן די דייטשע געלט, איך דענק מיין באבע פאלגע האט באקומען, מיין די פוילישע זיידעס האבן נישט באקומען, זיי זענען נישט געווען אין, זיי געווען אין רוסלאנד so they didn't get anything, so anybody וואס האט געגאנגען ברענגען proof אז עס איז געווען אין די לאגערן אדער אין אפילו אין די געטאס, האט באקומען די דייטשע געלטער. ס'דא וואס פארשטייט זיך מענטשן וואס האבן געזאגט מ'טאר עס נישט געבן, מ'טאר עס נישט נעמען, אבער רוב עולם דאכט זיך מיר האט עס, מ'האט געפלעשט געלט פאר זיי, די עולם האט גענומען די געלט. איינער איז נפטר געווארן און ס'נאך אלץ געקומען די טשעקס, so די זון. די זין האבן געטענה'ט אז דאס איז ירושה, אויב אזוי ירושה האט עס גארנישט צו טון מיט די טעכטער, קומט גארנישט פאר די טעכטער. די שאלה איז אנגעקומען צו רב אלישיב, מען האט אים געפרעגט וואס ער זאגט, האט ער געזאגט אז די פאקט אז די דייטשן שיקן די געלט האט עס גארנישט צו טון מיט הלכות, נישט מן הדין, זיי זענען מחיוב א מיתה משונה, זיי באלאנגען אין גיהנום מיט אלע סארט פירושים מיט אלע שיטות קשיא חזון איש. נאר די reason זיי געבן געלט איז נאר צו ווייזן that they're nice disciplined good people, זיי ווילן אויפקלינען זייער garbage, זיי האבן חרטה אויף וואס זיי האבן געטון, אויב אזוי האט עס נישט קיין דין, וואס? אוודאי, ממילא, זיי האבן חרטה אז זיי האבן געגעבן די געלט, און ממילא איז basically א מתנה, ביי א מתנה קען איך דיר געבן ווי אזוי איך וויל, מען פרעגט ווי אזוי איך וויל דיר געבן די מתנה, that's why I'm giving די מתנה, אויב אזוי זענען די טעכטער equally גלייך, ווייל היות ס'קומט נישט האט נישט דין, האט נישט קיין דין ירושה, ממילא זענען די טעכטער אינגאנצן גלייך. זאגט די הייליגע משנה, so די following משנה גייט סטעיבעלייזן, קלאר מאכן די stages of ירושה. און לאמיר געדענקען דער כלל, anybody וואס קומט פאר זיין חבר, doesn't get א פשרה אין די חבר אביסל, if you're a qualified candidate פאר די ירושה, לאמיר זאגן ס'דא א זון און א טאכטער, נישט פשט okay we're gonna give 25% פאר די טאכטער, if you're qualified באקומסטו די גאנצע און די rest גארנישט. Any level of ירושה, לאמיר זאגן ס'דא א זון, no, באקומט די טאכטער גארנישט. Bring out tissues please. דארף קינד וואס זיך אויסרייבן די נאז, וויל זען בלוט, no problem. Okay, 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 okay. ס'איז אויף א recorded line. No, no. Okay. That's perfect. שכוח. Okay, זאגט די הייליגע משנה, סדר הנחלות כך היא, דאס איז די סדר אויף ירושה. שטייט אין פסוק איש כי ימות ובן אין לו, טאמער דאס איז נישטא קיין זון, והעברתם את נחלתו לבתו, זאל מען עס געבן פאר זיין טאכטער. בן קודם לבת, א זון קומט פאר א טאכטער. און יעצט נישט נאר די זון אליינס, לאמיר זאגן די זון איז געשטארבן און יעצט איז נאר דא א טאכטער וואס לעבט, כל יוצאי ירכו של בן קודמין לבת, זיי קומען אלעמאל פריער, based אויף די פריערדיגע יסוד, פארוואס? שכוח, ווייל דאס איז נישט פשט אז ס'גייט צוריק ארויף צו די טאטע and bounces back, ס'גייט צו די זון, די זון איז נישטא, okay, so זיין קבר ירשנ'ט עס, און ס'וועט יעצט אריבערגיין צו זיינע קינדער, שכוח. און זיי גייען עס ירש'ן אפילו אז ס'דא טעכטער, it doesn't, נישט קיין נפקא מינה ווייל ס'איז א different level, ס'גייט פון דא און ווייטער, און ס'קען אפילו זיין די זון זאל נאר איבערלאזן א טאכטער, ס'גייט אויסקומען די אייניקל גייט ירש'נען פאר די טאכטער, ווייל דאס איז די proper channel of ירושה, ס'איז געווען א זון וואס האט געירש'נט גייט עס צו זיינע siblings, אויב ער האט נישט קיין קינדער עט עס גיין צו די שוועסטער, but טאמער ס'דא א שוועסטער, זי קען זיין 100 יאר אלט, איר אייניקל קען זיין 2 יאר אלט, גייט עס גיין צו די איר אייניקל און נישט צו דער טאכטער. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בן קודם לבת, כל יוצאי ירכו של בן קודמין לבת. Now, בת קודמת לאחין, קומען פאר די ברידער פון די נפטר, ווייל א טאכטער ירש'ט ווען ס'נישטא קיין זון. יוצאי ירכה של בת קודמין לאחין אויכעט, די זעלבע סברה. Once it goes into a category, it can't go out as long as there's somebody to grasp it until there's a dead end. אחין קודמין לאחי האב, די ברידערס קומען פאר די פעטערס. יוצאי ירכן של אחין קודמין לאחי האב, again די זעלבע יסוד, if it lands anywhere it stays there און פון דארט ווערט עס פארברייטערט. זה הכלל, כל הקודם בנחלה ווען ער וואלט געלעבט, יוצאי ירכו קודמין ווען ער לעבט נישט. והאב קודם לכל יוצאי ירכו, דער טאטע פאר זיינע פאר זיינע קינדער גייען עס באקומען, לאמיר זאגן זיין זון לעבט נישט, גייט ער ירש'נען פאר די נפטר'ס ברידערס גייען באקומען. אויב זיין זון אדער טאכטער זענען געשטארבן בחייו, גייט ער, correct, גייט ער עס ירש'נען, נישט די אנדערע קינדער, siblings פון די נפטר, גייט עס גיין צו אים. Correct. So גייט די גמרא ברענגען די מקור, ווי לערנט מען ארויס? If he's not here, then it goes down. וואס איז די מקור פון פסוק מען לערנט ארויס אז די whoever is before אין נחלה גייען זיינע קינדער קומען פאר די אנדערע קרובים? תנו רבנן, מען לערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק איש כי ימות ובן אין לו והעברתם את נחלתו לבתו. נאר פון די ווארט בן, אין לי ווייס איך נאר אלא בן אז די זון קומט פאר די טאכטער. בן הבן, או בת הבן, או בן בת הבן, א אייניקל מנין אז זיי קומען פאר אויך, ס'איז געזאגט אן נקודות try saying this frontwards and backwards. בן אין לי, בן אלא בן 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 הבת בן בן הבת בן הבת, בקיצור, it's complicated. וויאזוי ווייסט מען אז זיי קומען פאר די טאכטער ווען די זון אליינס לעבט נישט? תלמוד לומר שטייט אין פסוק ובן אין לו, זאגט די פסוק ס'וואלט געקענט שטיין אין אן א יוד, שטייט אין גיי איך עס דרש'נען, עיין עליו, נעם א magnifying glass and try to find whatever you can, טאמער ס'דא any אייניקל, any קינד, any יוצאי ירכו. שטייט ווייטער אין פסוק ואם אין לו בת, ונתתם את נחלתו לאחיו, בת אין לי אלא בת. בת הבת, א אייניקל, ובן הבת, ובת בן הבת, מנין אז זיי קומען פאר די ברידערס, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ואם אין לו בת, די ווארט אין קען שטיין אן א יוד, עיין עליו דרש'ן עס, קוק ווי אזוי דו קענסט, whatever you can to find it. קט"ו עמוד ב'. זאגט די גמרא הא כיצד, ווי אזוי גייט מען טשעקן, וואס מיינט מען טשעקט אויף אלע דורות, how do you do that? זאגט די גמרא נחלה מממשת והולכת, די נחלה ירושה גייט פון איין דור צום צווייטן, צו די טאטע, צו די עלטערן אזוי ארויף, און ביי יעדע דור גייט מען טשעקן עד ראובן בן יעקב, ביז ראובן די זון פון יעקב אבינו. In other words, לאמיר טראכטן פון די stump פון א בוים. So מען קוקט, איז דא any פירות וואס קומען ארויס פון די לעבן גייט ארויף איין פיס, is there any פירות, any קינדער? ניין. We going up another generation, any branches coming out? Yes or no? גארנישט, עט מען ארויפגיין נאך א generation, די ערשטע second ס'דא א בוים א פרוכט וואס קומט ארויס פון די בוים גייט מען עס געבן צו יענעם. פרעגט די גמרא why you stopping short פון ביי ראובן? ולימא עד יעקב, זאל מען גיין נאך איין דזשענ, מ'איז שוין געגאנגען אזוי הויך, גיי שוין איין generation ארויף ביז יעקב. ראובן ווייסט מען געהאט. אמר אביי, יעקב האט אויך געהאט קינדער. אמר אביי, האט אביי געזאגט, גמירי אונז האבן א קבלה, דלא כלו שבטי there's never gonna be a שבט that's gonna be wiped off the map, און ממילא דאס האב איך געוואלט ארויסברענגען פון דא. א ראיה צו דעם, ס'איז א פסוק אין מלאכי, כי אני ה' לא שניתי, ואתם בני יעקב לא כליתם. so די קינדער פון יעקב גייען קיינמאל נישט פארשניטן ווערן, ממילא האב איך אלעמאל געוואלט דערמאנען א שבט. זיי האבן מיר דערציילט אמאל אז ס'איז געווען א שפחה, א דינסט, whatever, נישט קיין שפחה, א אידישע דינסט וואס איז פארלוירן געווארן. זי האט געארבעט ביי א איד אין פוילן די צייט פון חתם סופר אין אויבערלאנד און she was lost, זי האט געהאט טייערע jewelry that was laying around און מען האט געזוכט א קרוב מען האט נישט געקענט טרעפן, so זיי זענען געקומען צו די חתם סופר, די חתם סופר איז אויפגעקומען מיט עפעס א היתר אז טאמער האט מען געטראפן, מען האט געזוכט וויפיל מען האט געקענט, you really looked and you couldn't find, קענסטו עס נעמען, אפשר שרייב א צעטל אז משיח העט קומען אדער זי העט צוריק קומען ווייסט מען וויפיל ס'איז ווערט געווען און מען קען עס נוצן, אבער אסאך האבן זיך געקריגט אויף אים און געזאגט מען זעט נישט אזא סארט זאך, find די יורש, עיין עליו, find, go back as high as you can, find somebody, איך געדענק א צוויי יאר צוריק רבי דוד שמואל'ס, מיין חברותא רבי דוד שמואל'ס טאטע האט געהאט א lonely man פון מאנהעטן וואס פלעגט קומען, א בחור האט קיינמאל נישט חתונה געהאט, און ער איז געווען עטליכע ניינציג האט אים עטליכע, ער האט געאונט א apartment אין מאנהעטן, האט אים עטליכע מאל געבעטן פאר שרייב, שרייב א צוואה, was never able to get past the emotional trauma of it, ער האט קיינמאל נישט געשריבן, זיין דירה איז געווען פארשפארט פאר איבער 2 יאר, און eventually האט מען געטראפן עפעס א nephew, עפעס א nephew's nephew, כ'ווייס נישט וואס, עפעס א קרוב, א pretty far קרוב, לעצטנס געווארן א בעל תשובה און באקומען א דירה, 2 מיליאן דאלער. If you really look for it, usually לכאורה, לכאורה קען מען טרעפן. There's a famous saying, if there's a will, there's a family. But there was no will. That's the חידוש. דעמאלטס איז זיכער דא א family. ס'דא billions, literally billions, billions, billions unclaimed funds. יא, דו זעסט א נאמען דארט ווערן נישט excited, it's usually like 32 cents left on a unpaid gift card פון IKEA צו וואס, ווייסט וואס גייסטו טון דערמיט. אמר רב הונא אמר רב. There's also unclaimed life insurance policies. וואס? Somebody say something? אמר רב הונא אמר רב. כל האומר I think you know. אמר רב הונא אמר רב. כל האומר תירש בת עם בת הבן. יעדער איינער וואס זאגט אז די טאכטער דארף ירש'נען מיט די זון'ס טאכטער, in other words, זיידי died. ער האט איבערגעלאזט א זון וואס לעבט שוין נישט, וואס דער זון האט א טאכטער, און ער האט אויך א אייגענע טאכטער. so יעדער איינער וואס זאגט אז די טאכטער און די אייניקל דארפן equal, וואס איז בת הבן, זאל באקומען equally נישט אזוי ווי אונזערע משנה, אפילו נשיא שבישראל, אפילו איז א גרויסער נשיא, אין שומעין לו הערט מען נישט צו, שאינן אלא מעשה צדוקים, דאס קומט פון די צדוקים. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. Now, דאס מיינט נישט, איך וויל פאר ווייטער, דאס מיינט נישט אז ער האט געזאגט פארן שטארבן אז ער וויל ס'זאל אזוי גיין, אדער ער געט עס במתנה. אדער אפילו ער האט געשריבן א צוואה גייט מען טון אזוי ווי ס'דא א מצוה לקיים דברי המת, מ'קען טון וואס מ'וויל. די ווארט איז די default דין ירושה, ער קומט מיט א סברה א ישרות, it doesn't sound right, it doesn't feel right, מ'דארף געבן א טאכטער, דו געבסט א אייניקל, מ'דארף געבן די טאכטער, דאס קומט נישט, האט נישט מיט קיין ישרות, מיט קיין סברה, מ'הערט אים נישט צו. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ביום בארבעה ועשרים בטבת, 24 אין טבת, תבנא לדיננא, זיי האבן געווען א גרויסע דין תורה און מ'האט זיך אוועקגעזעצט, so ס'איז געווען די סוף פון תקופת בית שני, די government was in control of די צדוקים, ס'איז געווען א כת, זיי האבן געלייקענט אין די תורה שבעל פה, און זיי האבן איינגעפירט זייערע תקנות, און זיי האבן אוועקגעשטעלט שופטים וואס זאלן enforce ן זייערע הלכות, און ס'האט געמאכט גרויסע צרות, אין מגילת תענית רעכנט מען אויס דארטן, איינע פון די זאכן וואס זיי האבן שטארק גע focus ט איז געווען אויף די דיני ירושה. און זיי האבן געלייגט דארטן אז א טאכטער דארף ירש'נען צוזאמען מיט די אייניקל א מיידל טאמער די טאטע האט נישט געלעבט, א זוהן'ס טאכטער. so די זיי האבן גע try ט דאס צו באשטעטיגן אין די court system, בקיצור מען האט גע deal ט דערמיט, ס'איז געווען א פרשה. שהיו צדוקים אומרים, די צדוקים פלעגן זאגן, תירש בת, די טאכטער פון די נפטר זאל ירש'נען, עם בת הבן מיט די זוהן'ס טאכטער מיט די אייניקל. טאמער די זוהן איז נישטא, און ממילא זאל עס ווערן צעטיילט fifty fifty. נטבל להן רבי יוחנן בן זכאי, רבי יוחנן בן זכאי went to אפצופרעגן, צו האבן א ויכוח מיט זיי. אמר להם האט רבי יוחנן בן זכאי געזאגט, שוטים, מנין זה לכם, where are you getting this? ולא היה אדם שהחזיר דבר קיין, שהחזירו דבר קיינער האט נישט געקענט ענטפערן, nobody was able to answer him, ער האט זיי געפרעגט פון ווי נעמט עטס ענקער מקור, פון ווי נעמט עטס די information, קיינער האט נישט געקענט ענטפערן, ביז איינער האט זיך אנגערופן, חוץ מזקן אחד שהיה מפטפט האט דארטן ארויסגעגעבן א ארויסגעגעבן א עפעס א קול כנגדו ואומר און ער האט געזאגט איך גיי מאכן א קל וחומר ומה בת בת בנו מה דאך די זון'ס טאכטער די אייניקל הבא מכח בנו וואס קומט פון די כח פון די זון right she is not a direct descendant זי איז נישט קיין דירעקט קינד פון די באבע אליינס זי איז א אייניקל זי קומט דורך איר טאטע מיט דעם אלעם זאגסטו תירשנו אז זי גייט ירש'נען אויב אזוי בתו, זיין אייגענע טאכטער, הבאה מכוחו, וואס קומט ממש פון דער טאטע, לא כל שכן איז ער נישט זיכער אז זי דארף ירש'נען, זי לעבט נאך איז זיכער אז די טאכטער דארף ירש'נען, ממילא דארפן ביידע באקומען 50%. האט כדי אפצופרעגן, קרא עליו האט רבי יוחנן בן זכאי געזאגט די פסוק את המקרא הזה. אלה בני שעיר החורי, יושבי הארץ, לוטן ושובל וצבעון וענה, so איינער פון די קינדער זענען ענה, right? Sorry, וכתיב, שטייט ווייטער אין פסוק, אלה בני צבעון ואיה וענה, לכאורה איז דא א סתירה. היות ענה איז די זון פון צבעון, שטייט אין די צווייטע פסוק, פארוואס אין די ערשטע פסוק איז ער א זון פון שעיר, די ברודער פון צבעון? אלא מלמד לערנט מען ארויס שבא צבעון על אמו, צבעון האט געוואוינט מיט זיין מאמע, והוליד ענה און ענה איז געבוירן געווארן. קומט אויס ענה איז געווען א זון פון צבעון, און אויך א ברודער פון צבעון via his mother. But ער איז נאר געווען א אייניקל פון שעיר ווייל ער איז געבוירן געווארן צו צבעון די זון פון שעיר. היות ער שטייט אויסגערעכנט צווישן די קינדער פון שעיר יושבי הארץ גייט מען ארויסנעמען אז בשעת שעיר איז געשטארבן איז צבעון שוין מער נישט געווען בין החיים. זיין זון ענה האט געירשנט ארץ שעיר צוזאמען מיט די בני שעיר, און ער ווערט גערעכנט אזוי ווי איינער פון בני שעיר צו לאזן הערן די הלכה אז ווען א נכד, א אייניקל, שטייט במקום זיין טאטע צו ירש'ן טאטע'ס ירושה באקומט א equal portion מיט זיינע פעטערס. אין other words ער האט נישט קיין ירושה פון די אייניקל, היות זיין טאטע איז א זון באקומט ער די זעלבע זאך להבדיל בין אלף אלפי הבדלות, let's picture this די וויזשניצער רבי אין בארא פארק, ער איז א equal יורש אזוי ווי זיינע פעטערס, זיין טאטע איז נישטא האט ער באקומען official title, official קהילה, א גרויסע קהילה, איי ער איז א אייניקל ס'איז נישט fair, sorry, ער די טאטע'ס line was split whether he is alive or not. די connection, ער נעמט זיין טאטע'ס חלק און ס'פארט יענע direction, יא fair, נישט fair, ס'איז נישט proper, ס'איז נישט politically correct. פארשטיי וויאזוי דו פילסט, but לאמיך דיר זאגן, אסאך מענטשן האבן פארלוירן אסאך שלאף דערוועגן, I guarantee you. דו care סט נישט, די רעביס care ן, די רעבישע אייניקלעך און אנדערע. שלום do not take this out please. און ממילא just like די זון קומט פאר די טאכטער, ער ירש'נט די גאנצע ירושה, אזוי אויך די זון, די אייניקל, די זון פון די זון איז אויכעט פריער, און די זעלבע זאך די בת הבן קומט פאר די טאכטער אליינס, און זי ירש'נט אלעס, פארוואס? ווייל איינמאל מען געדענקט די יסוד אז די channel גייט צו די זון, no matter if he's here or not, there's no nothing else to talk about, that's it, ס'גייט צו די זון, צו ער איז דא אדער נישט, ער איז נישט דא גייט עס גיין צו זיינע קינדער. פרעגט די גמרא what's די ראיה? ודילמא תרי ענה הוו, קען זיין ס'איז געווען צוויי אנדערע ענה'ס, איינס וואס איז געווען א זון פון שעיר, און איינער וואס איז געווען א זון פון צבעון. אמר רבה, האט רבה געזאגט, אמינא מילתא, איך האב געזאגט א זאך, דלא אמרה שבור מלכא, וואס אפילו שבור מלכא, דער קעניג שבור האט עס נישט געקענט זאגן. אונז ווייסן דאך מאן מלכא רבנן, so ומני ווער איז דער שבור מלכא? שמואל, שמואל איז געווען דער בקי אין דינים, he was king אין הלכות, און ממילא האט ער אים געמיינט. איכא דאמרי ס'איז דא וואס זאגן, אמר רב פפא אמינא מילתא דלא אמרה שבור מלכא וואס שבור מלכא האט נישט געזאגט, ומני ווער איז דאס רבה, אונז האבן דאך נעכטן געהאט אז די הלכה איז אזוי ווי רבה ninety nine percent of the time, חוץ פון צוויי אדער דריי הלכות, ממילא האט ער געמיינט די האט ער געמיינט רבה, אז וואס וואס איז די ראיה, אמר קרא שטייט אין פסוק, אלה בני צבעון ואיה וענה הוא ענה אשר מצא, now די ווארט הוא ענה לכאורה איז איבריג, ווילן אונז לאזן הערן הוא ענה דמעיקרא, די זעלבע ענה וואס איז געשטאנען פריער וואס איז געווען א ברודער פון צבעון, ס'איז נישט צוויי separate מענטשן נאר ס'איז די זעלבע מענטש. אמר ליה האט דער צדוקי געזאגט צו רבי יוחנן בן זכאי, רבי בכך אתה פוטרני, דאס איז דיין ראיה וואס דו וואס דו פרעגסט מיך אפ, איך בין אויך מודה אז די זון'ס זון קומט פאר די טאכטער צו ירש'נען די rights פאר זיין מומע, כ'האב נאר געזאגט אז די זון'ס טאכטער וואלט זיך געדארפט צוטיילן צוזאמען מיט די טאכטער פון די מת. דאס הייסט דער צדוקי איז מודה אז במקום שיש זכר איז זיכער אז ער גייט ירש'ן even though ער איז די בן הבן און נישט די זון אליינס, שכוח, זיכער קומט ער ווייל just like די זון אליינס קומט זיכער פאר די אייניקל איז זיין זון גייט אויך קומען במקומו, דא האט ער געהאלטן איז אנדערש ווייל ס'דא א טאכטער א אייניקל צוזאמען מיט א טאכטער with a niece האט ער געהאלטן that's not fair, אמר לו האט רבי יוחנן בן זכאי געזאגט שוטה, ולא תהא תורה שלימה שלנו קט"ז עמוד א', אונזער תורה זאל נישט זיין גאנץ כשיחה בטלה שבלחם, even though דו האסט מיר געענטפערט א תשובה, ס'איז נישט וואס איז נישט אז איך האב נישט געענטפערט גענוג דיך אפצופרעגן, מיין נישט אז דיין וועג פון טראכטן איז equal צו אונזער תורה און ממילא גייסטו זען ווער איז בעסער. Based אויף אונזערע תורה there is a different reason נישט צוצוגלייכן די טאכטער צו די טאכטער פון די זון. דער קל וחומר וואס דו ווילסט צוגלייכן איז טאקע נאר דברים בטלים ווייל ס'דא א פירכא אזוי ווי איך וועל דיך ווייזן. ניין, מיין פריערדיגע תירוץ was just to push you away to make you quiet, אבער איך דארף נישט אנקומען צו דעם, איך דארף דיך נישט געבן קיין דין וחשבון, איך דארף נישט אריינגיין אין קיין דין ודברים, מען גייט נישט אריין מיט קיין אפיקורס אין דין ודברים, אפילו נישט אין אפיקורס, ווען מענטשן challenge ן א רב, it's not right, you don't do that, כ'האב דיך, האסט מיר געפרעגט א פסק, כ'האב דיך געענטפערט א פסק and that should be enough. איינער האט דערציילט, ער האט געפרעגט רבי דוד פיינשטיין עפעס א, גע'פסק'נט עפעס א הלכה, מ'האט אים געפרעגט וואס איז די מקור, האט ער געזאגט, אזוי קומט אויס פון די גמרא אין שלחן ערוך, יא אבער וואס, וואס איז דיין ראיה? האט ער געזאגט, אזוי פארשטיי איך פון די גמרא אין שלחן ערוך, און ער האט שפעטער מסביר געווען, דאס איז not up, it's not א וויכוח over here, דו פרעגסט מיך א הלכה? פסק'ן איך דיך, דו ווילסט דורכטון א הלכה פון אנהייב צום סוף, לאמיר זיך זעצן לערנען, און I'll show it to you, but נישט א, איך גיי דיך עפעס זאגן גייסטו מיר פרעגן א קשיא, עס גיין ווייזן צו א צווייטע חכם, it doesn't work like that, מען גייט נישט אריין אין קיין וויכוחים. און די ענטפער אויף דעם איז, מה לבת בנו, ווייסט, פארשטייסטו פארוואס זיין אייניקל, די טאכטער פון די זון, שכן יפה כחה, זי האט א כח צו ירש'ן איר טאטע אפילו במקום האחים פון די ברידערס פון איר טאטע, right, אויב די טאטע איז נישטא, ווען די טאטע וואלט דא געווען, וואלט ער באקומען גלייך מיט די ברידער, די טאטע איז נישטא, he takes over, she gets everything, די פסוק זאגט ביי די בנות צלפחד, נתון תתן להם מאחוזת נחלה בתוך אחי אביהם, now די צדוקים זענען אויך מודה דעם, זאלן זיי מודה anything וואס שטייט אין די תורה, ממילא איז די דין זי דארף ירש'ן אזוי ווי די מת האט נישט איבערגעלאזט קיין זון, איז זי די איינציגסטע וואס איז דא. תאמר בבתו, די טאכטער פון די מת, שהורע כחה במקום אחר, she doesn't get anything ווען ס'איז דא ברידערס, אויב אזוי פארדעם she is out of the picture, she gets nothing, so just like ווען די טאכטער ירש'נט נישט צוזאמען מיט איר ברידערס בנכסי אביה, אזוי אויך גייט יא באקומען, אזוי אויך גייט זי נישט ירש'נען עם בת אחיה, נאר די בת אחיה גייט ירש'נען נישט 50%, א 100%, נישט אזוי ווי דו זאגסט אז די כח פון די טאכטער איז גרעסער פון די אייניקל ווייל זי קומט directly פון די טאטן, that's totally irrelevant. און מיט דעם ונצחום he shut them up, it was over, it was finished, זיי האבן געדארפט מודה זיין אזוי ווי רבי יוחנן ווייל ס'איז א אפענע תורה, ואותו היום דער 24 סטער טאג אין טבת, עשאוהו יום טוב האט מען געמאכט פאר official יום טוב. now, זיי האבן געוואלט, מען זעט נאך א פלאץ, עס איז געווען א, זיי האבן געוואלט א תקופה וואס די חכמים האבן געוואלט change ן א exotic law, די וואס די default law פון ירושה, מען האט געמאכט different הלכות. לאמיר געדענקען די מעשה פון פילגש בגבעה. עס איז געווען א מענטש וואס האט געהאט א פילגש פון שבט בנימין. ער איז געקומען, די למעשה האט זיך צוקריגט מיט די ווייב, די ווייב איז צוריק געגאנגען צו איר טאטע'ס הויז, ער איז געקומען דארט און ער האט גע try ט צו negotiate ן, מען האט נישט געלאזט, מען האט זי נישט צוגעלאזט צו אים, למעשה איז ער געבליבן שלאפן אינדרויסן, עס איז געווען א שווערע נאכט, און מען האט געטון עבירות מיט די פרוי, און basically מען האט זי געטראפן ביי די טיר, basic דריי פערטל טויט, און ער איז געשטארבן, איז ער געגאנגען און ער האט צושניטן איר גוף, ארומגעשיקט צו אלע שבטים, קוקטס וואס שבט בנימין האט געטון, ער האט געבעטן מען זאל ארויסברענגען די מענטש, ער האט נישט געוואלט ארויסברענגען, מען האט נישט געוואלט ארויסזאגן ווער עס איז געווען. די חכמים זענען געגאנגען מען האט געהארגעט, מען האט געהייסן אז whoever גייט נישט ארויסגעבן גייט מען הרג'נען, מען האט געהארגעט רוב שבט בנימין האט מען אפגעווישט, ס'איז איבערגעבליבן אפשר 600 מענטשן וואס זענען נישט געהארגעט געווארן, so think about it, די גאנצע נחלה פון שבט בנימין איז יעצט געווען ביי די 600 מענטשן, so די possibility of losing large swaths of land was very real, ווייל אויב האט א פרוי וואס איז די איינציגסטע יורש פון any פון די 600 מענטשן, זי האט געהאט א זעקס הונדערטסטל פון די גאנצע נחלה, זי גייט חתונה האבן יעצט צו א צווייטע שבט, this whole piece is gonna be gone into the new שבט. שטייט דארט אין פסוק ויאמרו ירושת פליטי לבנימין ולא ימחה שבט מישראל. so again, פילגש בגבעה ווייסט מען די מעשה, so נאכדעם וואס די terrible מעשה איז געשען, די בני בנימין האבן נישט געוואלט ארויסגעבן, האט מען נחמה געהאלטן, מען האט געהארגעט רוב פון די שבטים, און עס איז איבערגעבליבן די גאנצע 600 מענטשן פון דארטן, און מען האט צוטיילט ירושה based ביי די 600 מענטשן. to keep it אין די שבט האט מען געזאגט אז זיי זאלן חתונה האבן נאר מיט בנימין אליינס, but it was a shortage. right, it was a real shortage, זיי האבן נישט געהאט מיט וועם צו חתונה צו האבן. ס'איז נישט געווען קיין סאך מענער וואס זאלן, וואס האבן פון שבט בנימין, it was a real שידוך crisis. אמר רבי יצחק דבי רבי אמי, מלמד שהתנו על שבט בנימין שלא תירש בת הבן עם האחים. ביי such a instance גייט די טאכטער פון פון א נפטר נישט ירש'נען אזוי ווי זי וואלט געדארפט ירש'נען, ס'גייט נאר גיין צו די מענער, ס'גייט בלייבן ביי שבט בנימין, נישט אזוי ווי די original דין תורה, פארוואס כדי נישט אויסצומעקן א שבט מישראל. On that note, let's stop the recording. דאנקען וועמען? וועם דארף מען דאנקען? איין second, וועם דארף מען דאנקען? חיל, חיל, חיל זינגער.